Сахабыт сирин бары олохтоохторун республикабыт тэриллибит күнүнэн саха норуотугар бу кэрэ бэлиэ бырааһынньыгынан Үөһээ Бүлүү улууһун Харбалаах нэһилиэгин олохтоохторун ааттарыттан эҕэрдэлиибит. Быйыл республикаҕа биллэриллибит Сомоҕолоһуу сылын чэрчитинэн Саха Республикатын төрүттээччилэртэн биирдэстэрэ, биллиилээх государственнай уонна политическай деятель Исидор Никифорович Барахов аатынан Саха Республикатын судаарыстыбаннаһын музейын үлэһиттэрэ киэн туттуу эстафетатын саҕалыыбыт. Мин киэн туттабын. Саха омук саарыннара сайдар суолу тутуһан, саргылаах олоҕу салайбыттарынан. Харбалааҕым сириттэн-уотуттан үүнэн-сайдан тахсыбыт улуу дьоммутунан мин киэн туттабын. Саха норуотун чулуу уола Исидор Никифорович Барахов уонна саха норуодунай суруйааччыта Николай Дьокуускай биир дойдулаахтара буоларбынан мин киэн туттабын. Мин киэн туттабын, хоһуун үлэһит, отчут-масчыт, кусчут-балыксыт, табаһыт, сылгыһыт, алмаасчыт, көмүсчүт, наада буоллаҕына тыйыс, наада буоллаҕына түмсүүлээх, дьоһуннаах, дурда-хахха буолар сахам эр дьонунан. Мин киэн туттабын, самныбат саргылаах сахам сирэ саҥа саҕахтары арыйарынан, үрдүккэ, ыраахха ыҥырарынан. Саһан сытар сир баайдаах сахам сиринэн киэн туттабын. Эстафетаны аҕа көлүөнэ дьоммутугар туттарабыт. Биһиги Харбалаан нэһилиэгин олохтоохторо Сидор Барахов төрөөбүт нэһилиэгинэн киэн туттабыт уонна кини туоҕан эдэр ыччаттарбыт кини батыымын батыһыахтара дии дии саныыбын. Биһиги киэн туттабыт Сахам сирин тыатынан, Сахам сирин алаастарынан, Сахам сирин кэрэ көстүүтүнэн. Биһиги аҕа көлүөнэлэр Ньукулай Дьокуускайынан киэн туттабыт. Мин киэн туттабын биһиги Сидор Никифорович Бараховпыт гражданскай сэрии саҥа саҕаланан эрдэҕинэ улахан террор оҥоһуллуоҕун, саха омуга эстиэҕин Ону бэйэтин дьулуурдаах, өйдөөх туруорсуутунан ити кэми туораппытын уонна саха омугун ити өлүүттэн быыһаабытынан. Эстафетаны нэһилиэк дьокутааттарыгар туттарабыт. Биллиилээх судаарыстыбаннай деятель, Саха сирэ сайдар саҕахтарын арыйсыбыт Исиидэр Бараахап төрөөбүт нэһилиэгэр олорорбунан киэн туттабын. Саха чулуу уолаттара Исидор Барахов уонна Николай Якутскай биир дойдулаахтара буоларбынан киэн туттабын. Харбылаҕым нэһилиэгиттэн улуу сэриигэ кыттыбыт аҕа көлүөнэ дьоммунан киэн туттабын. Мин киэн туттабын Сахам сирин тыатынан, Сахам сирин алааһынан, Сахам сирин кэрэ көстүүтүнэн. Собо аллар кус саарыыр күөллэрдээх, тайах аарыыр хара тыалардаах Харбалааҕым нэһилиэгинэн киэн туттабын. Харбалаах нэһилиэгин депутаттара эстафетаны туттарабыт Харбалаах нэһилиэгин дьаһалтатыгар. Саха норуотугар икки чулуу уолаттары бэлэхтээбит Харбалааҕым нэһилиэгинэн биһиги киэн туттабыт! Эстафетаны туттарабыт Харбалаах нэһилиэгин культуратын үлэһиттэригэр. Мин киэн туттабын! Кынаттыыр иэйии куорсунун анньынан, культура эйгэтин тэнитээччи буоларбынан, түөһүм иһин толорор дуоһуйуунан мин киэн туттабын! Дьону-сэргэни сырдыкка ырааска көҕүтэр сүдү күүс культура эйгэтин эркинэ буолан үлэлии-хамсыы сылдьарбыттан мин киэн туттабын! Олус кэрэ айылҕалаах, ыраас сырдык сыһыылардаах, үрэх алаас сирдэрдээх, арыы хатыҥ чараҥнардаах, дьон-сэргэ Оҕо аймах тоҕуоруһа мустар ытык сиргэ үлэлиирбинэн мин киэн туттабын! Сахалыы олоҥхолоон доллоһутар, чабырҕахтаан тылыбыратар, араас омуктуун тэҥҥэ хаамсар сайдыылаах сахам дьонунан мин киэн туттабын! Туруу үлэһит дьоннордоох, инникигэ эрэллээх, эдэр чэгиэн ыччаттаах Харбалааҕым нэһилиэгинэн мин киэн туттабын! Эстафетаны туттарабыт оскуола коллективыгар. Кэрэ-мааны улуу сыһыылаах, Көмүһүнэн долгуннурар кэнэлэ бэлээх, саха аймах саарына Сиидэр Барахов, суруйааччы чулуута Ньукулай Дьокуускай, биһиктэринэ айаабыт, кииннэрэ түспүт ытык-мааны харбалаахпытыгар, күөлэһийэн үөскээбиппититтэн, үлэлиирбитинэн, үөрэнэрбитинэн, үүнэрбитинэн сайдарбытынан киэн киэн туттабыт. туттабыт. Киэн туттабын харбалаахпынаан. Киэн туттабын Исиидэ Бараахап сиэн балты буоларбынан. Киэн туттабын хос эбэбинэн, үлэ тыыл ветеранынан. Анна Николаевна Муксумоновна. Киэн туттабын хос эбэбинэн Анастасия Николаевна Васильеванан 2300 литра үүтүгүн Бочуот знага орденынан наҕараадаламмытынан киэҥ туттан улуу убайбыт Исидор Барахов төрөөбүт алааһыгар сайыҥҥы кэрэ кэмнэри атаарарбынан киэн туттабы хомоҕой тыллаах бэйиэт эһэбинэн Кузьма Михайлович Кишакинынан Киэн туттабын Аҕа дойду сэриитин иккис степень орденнаах сэрии үлэ ветеранынан хос эһэбинэн Семен Павлович Васильевынан Киэн туттабын Федот Тумусовынан Киэн туттабын Сахам сиринэн Киэн туттабын сахабынан Киэн туттабын Николай Дьокуускайынан Киэн туттабын бар дьоммунан Киэн туттабын Үөһээ Бүлүүнэн.